Nɛmɛ kur rɛw. Yɔ kur ŋuan. Kur bäkɛl. Kur bädäk. Ɛn jɛn te ji̱ dhuaar ɣöö tekɛ kur dhieec ji̱ kur dhieec. Wa wee kä Ramadan nɛ cɛ yio̱w cikɛ ŋun. Ci nɛ jɛ kä kɔnɛ ga̱a̱c mi miany. Kɛnɛ ciek deni nyɛ lɛk ku dhɔt. Ci nɛ kɛ yio̱w ci nɛ da̱a̱k dee da̱a̱k dee da̱a̱k kɛ jɛ. Kɛ riw mat yɛn diaal kɛ rɛw, diɔ̱k, ŋuan, dhieec, bäkɛl, bärɔw, bädäk, bäŋuan, wäl. Kɛ nɛy ti cop kɛ wäl. Ci nɛy cu lɛl lo̱ bi ram kɛl dɔ̱ŋ bɛ tekɛ kur dhieec kɛ nɛy ti kɔn bi tekɛ kur ŋuan nɛy ti kɔn ti nɛy. So nɛy ti ca lar ɛlɔ̱ŋ, jɛn puɔ̱ny ji̱ nyan pal nyɛk. Ci nɛy go̱r ɔ bi nɛy da̱a̱k kɛ dääk ɛn da̱a̱n dee kɛ pa̱a̱r kɛ jɛ. Nɛy ti cop kɛ bäkɛl ci nɛy kɛ jakä bä tekɛ kur dhieec ni. Nɛy ti cop kɛ ŋuan guɔ nɛy jakä bä tekɛ kur ŋuan, kur ŋuan. So mat yɛn diaal kɛ ki̱n dhieec yɛn diaal lat ɛ ci nɛy lat kɛ jɛ. Kɛnɛ ti bi duɔth ɛ kɛnɛ kɛ jek ɛ yɔ. Ok, bi nɛ yio̱w kɛn bi nɛ tɛ naŋ kɛ ro̱da kɛ. Guɔ cakɛ lɔ jek ɔnɛ, bakɛ kulɛ bi thok. Ɛ nyɔk. Kä mi ci nɛ yɛ Ramadan, cɛ kɛ wut cɔal ɛ Gatluak Yut mi nɛ cu jek ɛ yɔ. Dee nɛ wä kɛ jiɛn kɛ, dee nɛ wä kunɛ nɛ kɔn kɔkɛ, dee nɛ wä kaŋ jek. Kä mi cɛ cua jiɛn bä nɛ kam dee kɔn naŋ bä bi nɛ cu guic guic dan dee nɛ guic. Ɛn ci lɔcda tɛth, jɛn dan tuɔɔk. Nɛmɛ ni, jɛn wi̱i̱ jɛ kɔk gɔmɛn, kuɛl la wi̱i̱ yiëë, guɔ̱ɔ̱r di kuuri thin. Tɛm tɔ dee la. Ɛn ci lɔcda tɛth, lɔcda tɛth, ɛ nyan pal nyiɛk. Nyan pal nyiɛk. Kɛ nyan pal nyiɛk. Kɛ nyan pal. Ɛn mɛ lɛl kɛ mun ɛn guɔ̱m. Cɛ jɛ ni bɛl kɛ piny. Min dee cam thilɛ. Ni nyan pal moc inɔ. Gɔaa ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ lo̱ŋ nyan pal nyiɛk. Jɛn ci nɛy lɛ lo̱k kuthi kuthi kɛn da̱r kɛn cikɛ tekɛ kɛ ki̱r. Ɛn kɛ yio̱w kui̱ kɛ bɔ. Dɔ̱ŋ ca thil mi di̱i̱t bɛ luɔt bɛ nɔmɔ mi tɔt bɛ wä jek kɛ cäŋ kɔk ni kat ɛ kɛ ji̱ luɔt. Gɔaa ca te luac mi di̱i̱t.